أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gambia's Today Politics. I'm coming to you all. Ñëw nuyu tamit all political parties yi nekk in Gambia's Today Politics. Special my great party APRC and my great leader Babili Mansa, names Alhaji Yaya AJJ Jammeh, Alhaji Doctor Yahya AJJ Jammeh. Maa ŋ ko gërëm. M be a kontonna baake. N kontaanta baake. Video ɲiŋ, tooɲaa misikoo be jee, bari nte maŋ wuli ka misikoo play, bari ŋa feŋ ne soto jee, ŋa wo le kafu, wo le ye a tinna m be a yitandi la Gambiyanolu ye. Puru ali ye a loŋ ko ali haadi baloo ye faa kendeke. Saayiŋ ntolu Gambiyanolu, ɲiŋ criminal gangster so-called coalitionolu, ali baloolu maŋ faa baŋ? Ali fele, ali ye dindiŋolu toora, saayiŋ dindiŋolu maŋ tara happyriŋ. Dindiŋolu saayiŋ maŋ tara happyriŋ. Bari ali Babili Mansa la ɲiŋ old video ɲiŋ jiibee doroŋ. Dindiŋo ɲiŋ a baamaa ye a bula, a borita naŋ, a maŋ silaŋ faŋ. Tumoo miŋ ali ko moo domolaa lom, moo faalaa lom, muna moo jawoo dindiŋo ka haaɲi a la baŋ? Dindiŋo wo niŋ malayikoolu le be connectriŋ niŋ Ala de. Parce que miŋ ka wati dindiŋolu la, wo buka wati keebaa la de. Woto ɲiŋ ka miŋ yitandi, Babili Mansa Yahya AJJ Jammeh, moo kendoo lom de. Ali la ɲiŋ video jiibee. Soldaaroolu be jee, i niŋ i la kidoolu. Dindiŋo maŋ silaŋ. A baamaa ye a bula, a borita naŋ ka naa moo kendoo, Gambian kendoo, moo miŋ ye sympathy soto moolu ye. A hinata moolu ye, a hinata Gambiyanolu ye. Criminal gangster, so-called government coalitionolu, ali baloo maŋ faa baŋ? Ali fele, ali ye Gambia tiɲaa, ali ye Gambia mantoora. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna you people, ali Yaya Jammeh, ali haasidiyaata. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ ɲaameŋ, ali ka soŋ atolu keebaa baalu. So-called coalition, parce que dindiŋ te ali kono. OJ Jallow, keebaa kotoriŋ baa. Halifa Sallah, keebaa kotoriŋ baa. Amadou Ba entertainer, keebaa kotoriŋ baa. Adama Barrow, 30 by 30. So-called president, bidante president, moo te a fee president. Allahu Akbar. Ali maŋ barafa moolu la baŋ? 30 by 30, rent control. Niŋ moo maŋ soŋ ka i joo, i ye a samba, wo waatoo haŋ ŋa a miira Janneh fenkoo ɲiŋ. Rent control kaani fii, i ye a maarii samba jee. My one of big brother be nuŋ jee, rent control. So atolu, ali ye soŋ, wandi bankoolu ye naa, i ye ali dundi, i ye ali neene, ka ali tooleyandi. Like Senegal be ɲaamiŋ, aniŋ Westernisolu. Miŋ ye a loŋ ko they don't know nothing lu dul itolu la interestoo doroŋ. Bari atolu haasidiyaa miŋ be ali kono, konnanteyaa miŋ be ali kono, ka balaŋ Gambiyanolu la nafaa, atolu la kuŋ kiliŋ nafaa, wo jarita ali ye, atolu criminal gangster government terroristolu. I maŋ a je ali be Gambia teroo kaŋ ɲaamiŋ? Ali maŋ a je ali ye big terroristolu order naŋ ka i naati ka commission set Gambia andu so-called TRRC. Those people are terrorists. Terroristolu lom, Essa Bond wolu mu, they are notorious terrorist people lom, gangster lom. I maŋ a je i ye state o gangs ɲaamiŋ, i ye a teroo. Allahu Akbar. Bari i maŋ a je Ala fanaŋ be teroo kaŋ ne de. Ala be teroo kaŋ ne de. I maŋ a je a be malundi kaŋ one by one. Haa, i la feeroolu. Wala na Ala, i ye a loŋ. Baadiŋolu Gambiyanolu, ali kana worry. N kana kumboo de. Nte kuu kiliŋ wo le ye n balafaa doroŋ. Ali ɲiŋ dindiŋo jiibee. A borita Babili Mansa. A ye a muta, a sukata a fee. Hey! Gambiyanolu, muŋ na atolu faŋo ali te sila la Ala baŋ? Muŋ ne ye a tinna ali ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa? Dindiŋolu be sacrifice kaŋ ne. Ala ba, Fatou Sow ɲiŋ, Fatou criminal gangster ɲiŋ, wo so-called Fatou, wo moo jimusu. N ko, m maŋ ɲaŋ na too kumandi la wa. Ɲiŋ moo jawoo, wo musu jawoo. Aniŋ Pa Nderry in those days, wolu be sii la radiolu kono doroŋ. Dafa bugg a sacrifice ne ay 51 xale, daf leen bugg a sacrifice xale yi. Moo meeroolu ka bori schoololu ka i la diŋolu taa. Anduŋ i nene te a je la, i ye a fo, ɲiŋ school kaari dindiŋolu yeemanta. A maŋ soto. A maŋ soto. A bee mu faniyaa la doroŋ. I maŋ a je, i ye a fo itolu le be a ke kaŋ nuŋ. Fo labaŋo i maŋ malu ka a fo ko i lafita sadaa bondi la moo saba. Fatou Camara, wo Fatou musu jawoo, wo seetaani devil musoo, Ibilisa la musoo. Fatou. N kana too kumandi Fatou, wo musu jawoo, Ibilisa la musoo. Fo network baŋ. Fo keri malo, keri network malo ɲaadi wo musu jawoo. Ibilisa la musoo lom de. One of Iblisa's family la musoo lom de. These people are demon agent lom. Demon. Imagine i la diyaamoolu a be domoni, domoni, demon karasi, demon karasi. I buka a fo auzu billahi mina shaitan. I buka a fo alhamdulillah rabbil. I buka a fo bismillah rahman rahim. Demon karasi, demon karasi, demon, demon, demon. Up to when? All the time, ali be seetaanoo promote la doroŋ. So, Iblisa la musoo lom doroŋ. Yes. Alhaji be Babili Mansa. Dindiŋo borita a kaŋ. A ye a buloo muta, dindiŋo lafita taa la, a ye a saba naŋ kotoke, a sukata, i to duŋ, dindiŋo diyaamuta, dindiŋo, she was very happy. That small ndoke, she was very happy. N ko, hey! So alitolu criminal gangsters, alitolu ko, ntolu ŋa soŋ ali ma, ali fele ali ye moolu la bankoo bee teyi, bankoo bee keta buwoo ti saayiŋ. Ali ye a ke wo le ɲaama, ali taata kamoolu kono ka buwoolu bee naati ka a janjandi bankoo taari taari, hani i loota i siŋo daa wo daa, i si siŋo loo noo kosoo kono. Gambia saayiŋ a be wo le ɲaama de. I loota any area la, i dunta any area la, i fele ka i siŋo dundi kosoo kono, i la dendikoo be kosoo maa la. Saayiŋ, parce que ali lafita le moolu bee haraamoo domo. Ali ka ɲiŋ kodoo miŋ taa ka a dii moo la 3000, naŋam thousand. A bee mu kosoo kodoo le ti, haram kodoo lom. Saayiŋ, i lafita ali poison la. Gambianolu, these people are giving you people poisonoo. Ali be wo le domo kaŋ, poisonoo. Hey, i be a je la, i ye a loŋ niŋ i ye haraamoo domo, walla moo ye haraamoo, ite maŋ a dooko, a ye a dooko, a ye i domorindi, ite la duwaa te jaabi la. I ye feŋ wo feŋ daani Ala, Ala te i faale la. Ɲiŋ anduŋ ɲiŋ moo criminal, moo jawoo, ɲiŋ westernisolu, i ye ntolu musilimoo, i ye nene ɲiŋ dulaa la. Parce que niŋ ite ka ribaa domo, i la duwaa te jaabi la. I la diyaamoo, i la, n ko, kiilaa faŋo ye a fo le a hadiisoo ɲiŋ kendiŋo miŋ taamata, a la taamoo janfata baake, baake, baake. A la taamoo wuccoo kono, a taamata fo labaŋo, a la domoroo, a naata bataa, a konkonta, a konkota. I ye a je le. So, a la wo konkoo kono, bataa be siyaariŋ, a ye a buloo cikandi santo. Haa. A ye a buloo cikandi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kiilaa ko, wo kewo ɲiŋ, mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, mashrabuhu haramun, fa anna yustajabu lahu du'a'u. A ko a la sitifaanoolu, a la domoroolu, a la minfeŋolu, a ka a bee le ke haraamoo ti, siimaŋo, daasumoo, kontoŋo, a ka a bee le ke haraamoo ti. A la duwaa te jaabi noo la. A la duwaa te jaabi noo la. So ɲiŋ mansakunda, Adama Barrow la mansakunda, alifaalu, keebaalu, n ko ali ɲiŋ audiolu dii keebaalu na alifaalu, santo moolu aniŋ ɲiŋ, parce que i ye a je le ko wo le ye a tinna i ye bankoo bee jigil jagal, doodoo ye kodoolu bee buusi, i ye a bee le jatandi moolu pour moolu si konkoŋ, moolu si pisaali. N ko ɲinaŋ samaa keta baake, ali samaa senoo ke. Ali janfa ɲiŋ haram kodoo de. Ali 2021 ɲiŋ batu. Keŋisoo ɲiŋ a ye naa ke, ŋa ɲiŋ criminal gangster terroristolu, seetaan moolu, ɲiŋ moo te a fee president la ɲaatonkoo, ŋa a bee bale. N be fitaraŋolu le taa la, ŋa i bee bale ka i bondi. Haa. Ŋa i bee bale de, ŋa i bondi. Ali a jiibee. N ko, n batu ŋa muru naŋ de. Babili Mansa, Yaya AJ Jammeh. Ali a jiibee ndeysaan. Fo ali baloolu maŋ faa baŋ? Ndeysaan. Moo kendoo, ali fele ali ye too jawoo laa a la, ali ye mankutu jawoo laa a la, ko moo miŋ maŋ beteyaa, a maŋ lafi Gambiyanolu ye, a ye kuwolu bee ke a taa ti. Yaara faŋ, ndeysaan. Saayiŋ Gambiyanolu, ali ɲaalu yeleta le de, ŋa a miira. I ko keebaa miŋ ɲaamenta ɲinaŋ, Seru ye a buutee kende kede, i ye a kosi le, i ye a buutee kende kede. Ɲinaŋ, wo le ka ɲaami moolu bee ti, hani a tomato, ko, kari, n ko, bari ali hakkiloo tu de. Wo keebaa ne, moo te a neŋ na kotoke, sako ka a fo ka a buutee kotoke. Gambiyanolu, m be wo le ɲaama. Miŋ keta Seru, wo te ke la kotoke ɲinaŋ. Bari moolu bee kuninta le saayiŋ. Je, wo le ye a tinna Yaya Jammeh a ka niisoolu order a ka i faa, niŋ ɲinnu ko kiloo mu 100 plus, ate ka naa kiloo ke 60. I ko, a bee ke business, a faŋ ke business laa ti. Wo duulinoo, niŋ ali ko potoo mu 10 dalasi, ate ye wo duulinoo order 5 dalasi. Yaara faŋ hiina mansa lom Babili Mansa. Yaara faŋ ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. So criminal gangster, so-called businessmanolu, great businessmanolu, atolu ko atolu le lafita Gambia. Haa, Gambia koleyaata le. Yaara faŋ ɲiŋ kallabanteeyaa ali be nuŋ wo la. Saayiŋ ate ko, saayiŋ ate maŋ tara jee, so ali te businessoo ke la. Ali te maanoolu order naŋ, ali ye a ke 500. Ko, moo te a fee, president o bidante one, a blind president. Notorious minnu maŋ feŋ noo. N baadiŋolu. This so-called criminal gangster government, a demon government. Haa? A ko maani boto itolu be a ke la 500, 600. A ɲoŋ faniyaa be keriŋ ɲiŋ duniyaa kono. Allahu Akbar. Ali maŋ malu Halifa Sallah, atolu la wo campaign wo waatoo la. Hamat Bah, ali be diyaamu la ali kaŋo ka janfaa. Ali be diyaamu la fo kaŋolu faŋo ka lafi la explode la boy. Fasoolu faŋo ka finti kaŋo la karoo maafaŋo la. Allahu Akbar. OJ Jallow. Haa? A fele a ye Christianolu mislead. Wolu fanaŋ i taalu be jee de. Haa, wo lem de. Haa, Gambia, moo wo moo be a test la, m bee le be a test ɲoo la. Haa? Halifa Sallah, a si diyaamu fo a daa ye kaŋ-kaŋ. Yes. Sociology fo, sociology fo, tikulu kolikolo, i buka a loŋ faŋ, a bee mu nothing. Allahu Akbar. Hey! Nte saayiŋ maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna atolu, ali ye Yaya Jammeh hate. Bari feŋ fula de n sobita miŋ na, m bi naa wo le fo la. Miŋ ye a tinna ali ye Yaya Jammeh hate de. M bi naa wo fo la le. And wo lem the fact. Especially UDP. Party maŋ tara ka Gambia batandi nuŋ ɲiŋ 22 years o kono niŋ a maŋ ke UDP. NRP be jee, m maŋ wo problemoo je i bala. M bee le be nuŋ Gambia. PDOIS be jee, m maŋ wo je i bulu. But jumaa lom problemoo ti Gambia, ɲiŋ hatred o bee, jumaa lom UDP? Hani fo i taata ye feeroo naati ko, i ko Mandinka faasaa, baadiŋyaa faasaa. A bee mu miirali jawoo, feere jawoo, puru ka Gambiyanoo ɲaami ɲoo la doroŋ. Ali nene ka wo moyi banku jumaa? Banku minnu ye a create, minnu ye a test, a maŋ wati i la. Rwanda, a maŋ wati i la. I maŋ naa ye ɲoo faa fo labaŋo, Allahu Akbar. Fo i nimisata, i nimisata, i nimisata, i naata regret. Bii muŋ ne be keriŋ jee? Bari UDP, i buka saama miira. I la haajoo wo jarita i la, hani moo wuli be faa la le, itolu la haaji nteŋ, i la leader be wo le ɲaama. Parce que niŋ wo nteŋ, a maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ agenda ye naa, ko sii fataŋ fansoo, sii faasaaroo, ŋa sii faasaa, naka, ŋa baadiŋyaa faasaa. Subhanallah. Who is the founder of UDP? Is a Mandinka? Is a Jola. We all know it. Single Nyas. We all know that. But a maŋ wo jiibee. A ye lawyer naati, Ousainou Darboe, a ye wo naati ka a ke party flag bearer. A ye ke flag bearer. Fo a maŋ ke wo ti? Niŋ ate ko a be siyo jiibee la, a si fooɲinkoo naati ka a ke jee, hani a maŋ ke Mandinko, Joolaa ti fompo la, a si fooɲinkoo select, wo ye party ɲiŋ lead. Bari a maŋ wo jiibee. Ate ye miŋ je wo lem quality ko, ate fee. Lawyer Darboe is a lawyer, a ye luwaa loŋ, a be luwaa protect la. Anduŋ ate ko United Democracy Party. Yara fo ate ka naa party kata moo le naati ka a ke jee. Saayiŋ i maŋ a je. So now word ɲiŋ naata yelema. Ali damoo le be a fo kaŋ de, atolu ɲiŋ Sankare ɲolu, atolu ɲolu minnu ye a loŋ ko atolu le be nuŋ UDP. Ali ye kuu jamaa le ke UDP, ka kori, ka moo faalu ke UDP. Atolu le ka naa a fo United Democrat. Yara faŋ Lawyer Darboe, Single Nyas ye a select le, wo keta yara faŋ a ye kataa le tombo naŋ ka a ke jee, programme naŋ ka a ke jee, kataa. Democrat Party. Atolu le ka wo fo de, ntolu APRC nene maŋ wo fo. Nte faŋo nene maŋ naa nte la miiroo. Saayiŋ ne a ye naata ɲiŋ kuwolu moyi, Democrat Party, United Democrat Party. Yara faŋ Single Nyas wo, ate a ye kataa moolu le naati ka a dundi, i maŋ a je, i ye a betray. I ye a la diŋolu betray, i ye everythingolu bee tiɲaa, i ye Gambianolu fanaŋ betray. Saayiŋ UDP, atolu de, nte ŋa miŋ je, a jarita le atolu, ali ye taa Markas. You have to go to the Markas Center so that you can go khuruj. Ali ye a loŋ muŋ ne khuruj? Ali ɲanta taa la khuruj for 40 days, so that ali si subaa saloo soto noo alimaamoo la kabari foloo misiroo kono. Parce que Kiilaa la hadiisoo miŋ ye a loŋ ko hadiisi seneŋo lom, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko Sahih Muslim, Bukhari, muttafaqun alayhi, hadiisi miŋ ye a loŋ ko hasanun sahihun. Sahihun hadiisi to miŋ Kiilaa ko, moo wo moo ye subaa saloo soto, alimaamoo la takbiraa foloo ye a soto, fo tili 40, tili 40, subaa fajiri 40, a ko moo wo moo ye wo soto, Ala be seneyandi la le, a si i la jusoo ɲiŋ seneyandi, haasidiyaa be bo la i koto, naafikiyaa be bo la i koto, i be ke la moo ti miŋ be kendeyaa la, i la musilimiyaa be kendeyaa la, i be arijana soto la le. So atolu UDP, you people, you need antivirus. Haa, parce que antibiotic ɲiŋ te ali jaara noo la. Parce que virusoo miŋ be ali bala, you people need antivirus. Your antivirus is khuruj. Ali taa Markas de, khuruj for 40 days. Ali taa jee, i ye a loŋ Markas, niŋ ali taata jee, discipline ka ke jee, ka ali teach about the rules of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ali taa jee, ali kana caricature de. These people are doing great. Nte, I support them. Definitely. To be quite honest with you. Yes, ali taa Markas. I have brothers there, Jalama ɲolu. Go to contact those people. They can lead you, UDP people. Ali la leadersolu, especially m maŋ a fo militantsolu duuma duumankoolu, free, free, free doolu de. De. Leadersolu. Special, m batu jee wo, m batu ŋa a fo Papa Ousainou Darboe, because n lafita a ye taa kuu kendoo ke. So m batu ŋa a hono, because he's an honorable. So Papa Ousainou Darboe and your cabinet team peopleolu, you have to go to the markas for 40 days khuruj. A kana kuyaa ali ye de. You people need tarbiya. You people need to have Islamic discipline very much. Ali taa 40 days, i si a je haasidiyaa miŋ be ali kono, konnantiyaa miŋ be ali kono, i si a je Ala si a wuraŋ ali bulu. Parce que niŋ ali taata 40 days khuruj, away, going away, outside your house or outside your area, stay at the masjid, any masjid, you people, so that you can meet people, preaching people, giving them the courage about Islam, about reality. Stop lying, stop mixing each other, stop hypocriting, stop jealousing, stop this and stop this, so that the more you preach people, the more you organize yourself, the more you pay attention, the more you have sympathy to the others, to your fellow brothers, the more you honor people, and people, they will honor you. So I appeal UDP, ali taa khuruj markas. Ali kumandi, ali ye kontakoo taa itolu bulu, so that haasidiyaa, konnanteyaa ɲiŋ si bo ali bala. Niŋ wo nteŋ, m maŋ moori je miŋ be a tinna la, haasidiyaa miŋ be itelu, parce que moolu faŋo, haasidiyaa faŋo te baŋ na itelu bulu. Bari muŋ ne be wo haasidiyaa baŋ na a maarii bulu, wo le fo i ye taa khurujoo. Wo khuruj ɲiŋ, minnu te a ke noo la, minnu be Europe, woto, ali ali faŋ sasi. 40 good days, miŋ ye a loŋ ko sali waatoo te ite daŋ na, subaa sali waatoo, a te ite daŋ na alimaamoo la, sako takbiratu ihram ɲiŋ, kabari foloo ɲiŋ, wo kana i daŋ. Hani i taata fo i ye 30 days soto, alimaamoo la takbiraat kiliŋo wo ye i daŋ luŋ kiliŋ doroŋ, i foota. A tiɲaata i bulu. Continuously for 40 good days. Ali a test. Ali a test, niŋ i ye wo ke doroŋ sambi ite faŋo be a je la le faŋo, i be a fo la, he, alhamdulillahi rabbil alamin. Yari faŋ nte be nuŋ saasaa baa le kono miŋ ye a loŋ ko ŋa dunoo le taa barigoo miŋ ye a loŋ ko Allahu akbar. Hey! La ilaha, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Hey, haasidiyaa a ɲoŋ bataa te keeriŋ duniyaa kono. Parce que muŋ ne mu, na, yari faŋ atolu ye a je meŋ, Ala ye a so mansayaa la, a ye a so darajoo la, a naata ke, a ye quality bee le soto, a naata londoo soto, a be Gambia dookuu kaŋ. Wo le maŋ diyaa ali bulu. Niŋ ali ye a je doroŋ ali jusoolu ye fiti. I ye a loŋ haasidiyaa, Allahu akbar. Haasidiyaa moolu, a buka daha de. Parce que niŋ a ye moo je, a ye miŋ haasidi, i si a je a si tara ciifiroo la. Cim. Ite miŋ be siiriŋ a bala, fo ite ye a ɲininkaa doroŋ, boy, muŋ ne mu? N ko kaari, muŋ ne, n ko kaari ka kufaŋ ne, a jiibee, a jiibee, a jiibee, a jiibee. Hey, a jiibee a ka tambi ɲaamiŋ. Cim, ɲiŋ a ɲoŋ moo kufaŋ. I maŋ a je. Wo ye muŋ ne ke i la? A maŋ i loŋ. Ate be taa kaŋ na a la siloo la, aniŋ Ala ye a karafa miŋ na. So ite muŋ ne, wo ye ite batandi muŋ ne la? A be taama kaŋ bankoo miŋ na, ite bankoo ɲiŋ i taa nteŋ. A be niiji foɲoo miŋ na, wo foɲoo ɲiŋ ite i taa nteŋ. Jiibeeroo ɲaa miŋ be a bulu, a ka jiibeeroo ke niŋ ɲaa miŋ na, ite i ɲaa nteŋ. Moyiroo ɲiŋ tuloo miŋ be a bulu, a ka moyiroo ke miŋ na, miŋ ka a moyirindi, wo le mu Ala. Mansa Taala le ka Ala moyirindi, ite nteŋ. So muŋ ne ye ite batandi? Haa? Muŋ ne ye ite batandi? Niŋ a tara nuŋ foɲoo ite le taa mu, i ka a dii foɲoo la. Moo bee si a fo, nte a ke noo la. A ka jiibeeroo ɲiŋ miŋ ke ɲaamiŋ, i ɲaa ɲiŋ, ite le ye a fuu a la. I si a fo, non, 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 wo si i batandi. Bari feŋ tus. Allahu akbar, n baadiŋolu. UDP, you have to be changed for good. Adama Barrow, moo te a fee president. You have to change for good. Allahu akbar, wa khuliqal insanu da'ifa. Ali a moyi. Ali a moyi faŋ, Alkuraanoo, ali a moyi karannaa be miŋ fo la. Parce que hadamadiŋo, Ala ye a daa miŋ na lanfoo kamma, woto moo maŋ timma. Saayiŋ duniyaa kuwo fo ŋa a taa ɲoo fee, ŋa ɲoo tegi tegi, sako niŋ ali ye moo soto miŋ ye a loŋ ko a be a try kaŋ ne better and better. Like Yaya Jammeh. Yaya faŋ ali be nuŋ ɲiŋ diyaamoo be miŋ na bee, a be mu haasidiyaa niŋ faniyaa, konnanteyaa. So a ye ali a jiibee de, ka balaŋ Yaya Jammeh, ka a koŋ, ka haasidiyaa taa a la. Wo ye naa ke fo banku koteŋolu ye naa ɲapi Gambia, ye Gambia la ɲantoo taa, ye Gambia la independence ye a buusi n na ɲantoo, n na faŋ soto ye a buusi n bulu like Senegal. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ a faŋ a ɲantoo faŋo soto. Ka naa ka n tooleyandi, Jumaa ɲolu le ye a sababu, atolu so-called coalition o, UDP, atolu, ali ye miŋ contribute, niŋ doolu ye 40% contribute, atolu ali ye 60% le contribute. Yes. Wo bee koolaa muŋ na, ali la haasidiyaa doroŋ wo jarita ali ye, Gambia ye naa duŋ kamoo kono. Ko bii Gambia a dulaa muumee bee mu buwoo le ti. Ali ye bankoo bee le kosondi. Bankoo bee kosota. Allahu akbar. Adama Barrow faŋo fele, a faŋo fele, a maŋ a loŋ a be daamiŋ. The man is not conscious person de. The man o, Adama Barrow ye a korite le, ye a dabari le, ye a domorindi. Saayiŋ a maŋ a loŋ a be miŋ na faŋ, a maŋ a loŋ faŋ a be miŋ na. Fo labaŋo a ɲoŋ president a ka a fo a ye saa, ndeysaan. Ate wo ka ye saa, ye saa doroŋ. A president like you, a fellow president like you, ite ka naa ka a fo a ye saa. Hey, Allahu Akbar. I ye a loŋ wo bee mu muŋ ne mu? The guy doesn't know nothing. Moo te a fee. Wo le ye a tinna nte ko, moo te a fee president o le mu. So UDP, atolu Yaya Jammeh, ali ye a konnanteeyaa miŋ na. Ala ye a so mansayaa la, a be Gambia develop kaŋ ne, a la looɲaa structure ɲiŋ beteyaata, a sawarita, niŋ i jenketa a ye i busa. Parce que atolu lafita wo le la, saayiŋ ali a jiibee. Kabiriŋ ali naata, ali ye bankoo bee le kofundi, kofundi. Hani Muntaga faŋo wo le tilinta. Allahu akbar. Atolu la kofu, ali kofuta fo ka joyinolu soto. Kofoo faŋo a ye joyini soto. I ye a loŋ wo kofu siifaa wo ka garaaw le de. I ye a loŋ Muntaga a kofuta a round round kofutu kofu maa ye wo le ke Muntaga. Bari atolu UDP la kofoo ɲiŋ, ali la ɲiŋ so-called coalition mansakunda ɲiŋ, a kofuta a ye joyinolu faŋo soto. I ye a loŋ wo kofu siifaa ka garaaw le de. Niŋ i ko i be a fenke la, a ka kati le paragaj. Atolu la mansakunda fo ka a teyi de, moolu be a teyi la pam. Haa, wo doroŋ ka ali fita, ka ali floss, ka ali bondi. Wo doroŋ. Enough is enough. Moolu bataata le. Ali ye Yaya Jammeh haasidiyaa miŋ na, a be bankoo ɲiŋ develop kaŋ ne. A be area muumee bee le develop kaŋ ne. Education o foundation, good foundation ŋa wo le start. Agriculture faŋo, a taata fo saayiŋ foundation o loota, good foundation ŋa wo le start. Health, good foundation ŋa wo le start. Energy, good foundation ŋa wo le start. Ali naata. Bankoo la security, defense, bankoo la security, a ye foundation o le soto fo a succeed-ta. Jee wo kaŋ is almost done. Successful wo le loota jee. Jee, ali la haasidiyaa, konnantiyaa, criminaliyaa, gangster, aɲaaniyaa, ali naata kaŋ ndeysaan ka moo kende ke, kende Gambia, kende, super leader, king. Ka naa ka Gambiyanolu nene, ka moolu faniyandi, ali be diaspora ka faniyaa bee junju. Bari ɲiŋ te ali waati la. N ko, ali hakoo, atolu te jele la, inshallah bi iznillahi taala. Ali te jele la. Haa, ali te jele la de. Parce que ali ye faniyaa bee miŋ fo, a jiibee. A buloo tilinta. Ɲiŋ dindiŋo, a ye a nafaa, a ye a baamaa ɲolu le nafaa. Ndeysaan, moo kende, president kende, ndeysaan, ali dindiŋo jiibee, a borita a fee ɲaamiŋ. A borita ka taa ka a buloo dii a la. A maŋ a faŋ wara, a sukata dindiŋo ɲiŋ ye, a diyaamuta. Ali si a fo ɲiŋ mu moo jawoo le ti. Hey! Babili Mansa Yaya AJ Jammeh, hey, sey naŋ baŋ. N ko, King Babili Mansa, n ko, sey naŋ baŋ. N ko, a sey naŋ de. Ntolu n ka daamiŋ to expect jee kana tambi de. Sey naŋ de. Dindiŋolu ye meya. Dindiŋolu, ntolu la dindiŋolu, they are really miss you. N na musoolu, they are really miss you. N na baamaɲolu, mamaɲolu, they are really miss you. Doolu ka miŋ daani, i ko i maŋ lafi ka faa, ite maŋ duŋ naŋ Gambia. Janko i ye i je doroŋ, i ye tara motoo kaŋ santo, i ye finti naŋ i la kordaalu kono, i ye loo manoo to, i ye i je doroŋ, hani saayaa naata, itolu te nimisa la. I si a loŋ wo ɲaama de, Babili Mansa. They are really miss you. N faamaɲolu, n ko, they are really missing you, miss you. Haa, sey naŋ de. Ntolu ka daamiŋ to expect jee kana tambi de. Sey naŋ. Sey naŋ. Allahu akbar. UDP, saa ali naa de. Ali ye haasidiyaa miŋ ke Yaya Jammeh, feŋ fula de. Nte la jeeroo to, anduŋ niŋ i ye a jiibee, i miniŋ miniŋ tafal tafal daal, tooɲaa le be labaŋ na. Miniŋ ta ɲaa wo ɲaa, jee le mu tooɲaa ti de. Ali ye a hate miŋ na wo le mu, Ala ye mansayaa le dii a la, a ye quality bee le dii a la. Moolu ka a fo ko election ye ke, falindiŋo ye ke, pour muŋ na n lafita moo miŋ be dookuwo ke la. Je, ŋa wo moo soto a be dookuwo la. So ali ye a aɲaan le, Ala ye a so le mansakee le mu, ali ye a aɲaan wo le la, ali ko hani. So a be nuŋ saboteeroolu la, haasidiyaa, i ye a loŋ, wo le ye a tinna ali taa Marakas. UDP-nkoolu, ali taa Marakas, ali taa Huruj. Haa, niŋ ali lafita, ali bi taa la 3 days foloo. ye ali tarbiya wala ye ali discipline, ka kiilaa la daajikoo yitandi ali la, kiilaa la rules and regulation o sunna muslimoo puru i ye ke real muslim, ye ali teach for only 3 days. After ali ye seyi naŋ, ali ye another time muta, ali ye taa for 40 days, a niŋ ali la leader de, Papa Husseinu Dabo, taa 40 days Markas. Feere ke taa Markas 40 days. Haa, ali taa Markas 40 days. Niŋ ali ye takbiratu, imaamoo la takbiratu, ali la ali la mooroolu ɲininkaa. Ali la ali la karannaalu, ali i ɲininkaa fo wonteŋ kiilaa la kumoo ti. Anduŋ moo wo moo ye a kotobo, i be tooɲaa ɲiŋ je la le. Niŋ i bota jee, billahi ite faŋo be a fo la, he, yara fo alhamdulillah, yara fo haasidiyaa mu saasaa jawoo le ti. Anduŋ haasidiyaa niŋ i faata i be taa jahannama. Niŋ moo wo moo niŋ haasidiyaa faata, because ite la junuboo te konkoŋ noo la. Parce que i ye moo wo moo je niŋ kayiroo la, wo si kuyaa i ye. I si loo i ye faniyaa dabari dabari a ye, like TRRC. Wo koolaa ali ye naa criminal gangster terrorist olu. Commission terrorist, for commission terrorist people, TRRC, ali naa ɲiŋ Essa Bond people o, ɲiŋ Lamin Sise ɲolu. Ali kooraa, wo alimaamoolu be jee. Ali bee kooraa, ali ye samba Markas, i ye taa 40 days. I ye takbirato, i ye alimaamoo la kabaru 40 ɲiŋ, i ye wo soto fajiroo la. Itolu faŋo le be foɲo la ka taa ɲiŋ TRRC faŋo. N ka miŋ fo ali ye de. Parce que ali ɲiŋ Essa Bond jiibee, a ka correction of saayiŋ, aniŋ Tamsir Mbow. Bayi ndeysaan, Docteur Tamsir Mbow, Alamaa Ala ye i joo wayi. Nte wo, ŋa Ala tentu baake. N bi naa la le special ite la side, ka i jayi baake ka Mansa Talla daani, Alamaa Ala ye i protect, a ye i so jaatakendiyaa la. Haa, wo luŋo i ye dirimoolu malundi baake de, TRRC moolu, dirimoolu. Suluwoolu ɲiŋ criminalolu, terroristolu, wo luŋo i la weaponsolu maŋ beteyaa de. I la weaponsolu pante wo luŋo la. Haa, parce que i ye i la londoo le yitandi. Moo ye miŋ loŋ, i ye miŋ noo. Hey, a yitandi moolu ye. Bari ɲiŋ mu moo jawoolu le ti. M batu no go for area. That one, foloo. Muŋ ne ye a tinna UDP nkoolu ye Yaya Jammeh haasidiyaa? Foloo foloo, a be Gambia dookuu kaŋ miŋ na, i maŋ lafi wo ye ke, parce que muŋ ne mu 30 good years Jawara, a maŋ wo ke. Anduŋ itolu moo kiliŋolu wolu le naata faa UDP. So wo aɲaanoo wo le be jee, i maŋ lafi ate ye a achieve because of a ye coup d'état ɲiŋ miŋ ke. Reason miŋ ye a tinna a ye a ke, a ye wo agenda ɲiŋ, a be wo le fulfill kaŋ ne, anduŋ a ye a fulfill le. So wo aɲaanoo, wo le be ɲinnu bulu. So Ala ye a so title la, anduŋ a be bankoo develop kaŋ ne, a be moolu so la kodoo la, a be banku koteŋolu so la niŋ problemoo keta jee, like Sierra Leone ɲolu, Guinea Conakry ɲolu, ka i so millioŋolu la. Wo haasidiyaa, i ye a haasidiyaa wo la. Mansayaa, Ala ye a so naafuloo la, motoolu. Naa, i maŋ a je kabiriŋ a taata. Ali maŋ a je, ali be nuŋ ka a haasidiyaa miŋ na. I dunta a la naafuloo, i ɲafita a la. I ko ka Janneh Commission set. Commission ka set. Ali maŋ pare faŋo, wo a maarii la bagaasoo, wo ka ke kudee ti. Ali ka wo kudee. Niŋ a moyi dirimoolu. Ali ko jumaa le ko dirimoolu, ali ka kamfa Amadou Ba. No, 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 wo kumoo mu tooɲaa le ti. Parce que hani ate faŋo is part of dirimoo. Wo busoo faŋo, a faŋo daa be jee de. Haa. A ka boŋ ko a ye a fo area miŋ na, wo area ɲiŋ a ye a kerekere le, minnu be ɲiŋ maaɲaa jawolu miŋ like UDP moolu, a ye a kerekere wolu le ɲaama rek, but wolu fanaŋ UDP, i ye a loŋ i ka ɲiŋ ne fo. Niŋ wo nte kay, ali ɲanta ali la taamoo taa la, parce que ali dammaa maŋ tara Gambia, niŋ a ko ɲinnu mu dirimoolu le ti. Muŋ na ali be finti la ka a fo ko a be atolu le la? Ali ali la time taa, ali ye ali ɲaa kaasi, hani a tara ali suspect faŋo, bari a maŋ a fo UDP kay. Fo a ye a la kumoo le fo, bo saayiŋ i maŋ a je. Ali ye a yitandi moolu ye, ali mu dirimoolu le ti. But this dirimoo, this all, atolu bee coalition bee mu dirimoolu le ti. Except APRC de, bo niŋ a maŋ ke wo ti, ali bee mu dirimoolu le ti. Because ali naata niŋ dirimoo daajikoo, ali naata wo le la. APRC la bagaasoolu ali ye a bee le taa. I ye a loŋ dirimoo kay. Dirimoo niŋ a ye netetoo je daa wo daa, a taa loŋ a taata, i ye a loŋ dirimoo nene te taa ke la, a nene te netetoo taa la, soto noo la. But a ka wandi netetoo le taa. So ali bee keta dirimoolu ti. Haa. Coalitionolu, jumaa ɲolu le maŋ Babili Mansa la naafuloo taa? Ali ye a bee le kuura. A la motoolu, so-called commission set la. Wo maŋ pare, a la, ali korda. Dirimoo le be keeriŋ miŋ tambita atolu la. Yaara faŋ ali be a aɲaani kaŋ ɲiŋ na. Wo mu reason foloo le ti. Puru ŋa kumoo sutiyandi, audio fele be jamfa la. Secondly, Allahu Akbar. N ko, ali Babili Mansa la ɲiŋ video jiibee doroŋ. Moo miŋ hiinata. A lafita Gambiyanolu ye. A maŋ sii fatanfansoo soto. Bari ali ye faniyaa bee le daba daba. A be sii fatanfansoo. Because muŋ ne ye a tinna, Gambia, sii jumaa le be Gambia, a maŋ minnu la daajikoo fo? Fo Sarakuloolu maŋ miŋ moyi de. Bari a ye Fuloolu fo le, a ye Seereeroolu fo le, a ye Joolaalu fo le, a ye Mandinkoolu fo le, doo doolu i la daajikoolu. Fo atolu le maŋ tara ka a fo ko, haa, saayiŋ a be Fooɲinkoolu le fo kaŋ, wolu mu buwaa le ti, wolu mu ɲiŋ ne, a maŋ wolu fo. Bari a ye doo doolu, parce que ɲiŋ ne mu alifaa ti, niŋ i keta alifaa ti, i la dimbaayaalu, doo doo la jikoo, miŋ ye a loŋ ko a la jikoo ɲiŋ maŋ ke jiki kendoo, a danta la. Parce que wo moolu, a maŋ ke itolu bee le be wo jikoo taamandi kaŋ de, bari wo moo dantaŋo, anduŋ a ye a fo le, a ko, m be ali diyaamu londi la m baadiŋ Mandinka kendoolu, ali diyaamu ali la ɲiŋ maadiŋ Mandinka kuruŋolu. Fo wo kumoo maŋ baŋ? Joolaalu fanaŋ a be wo le ɲaama kabiriŋ a taata. A diyaamuta wo ɲoŋ siifaa la ka ali danda la. Fo wo mu nendiroo le ti? Atolu miŋ loota ka a neŋ directly. Not indirect, but ka a neŋ directly. So atolu le mu hadamadiŋolu ti de. Bari ɲiŋ politikoo ali ye a bee le naati puru ka Gambia tiɲaa, m be nuŋ kayiroo miŋ na, ka a tiɲaa ko ali ye a tiɲaa ɲaamiŋ. Saayiŋ ali a jiibee ali la ɲiŋ mansakunda. Ali maŋ moolu haaju, ali maŋ moolu afuta faŋ. Ali kuŋ kiliŋ ministère wo ministère, dirimoolu minnu be jee, i be a koo kaŋ ne puru itolu dammaa doroŋ la haajoo. Feŋ wo feŋ miŋ be jee, ali be a koo kaŋ ne doroŋ puru atolu dammaa la haajoo. Saayiŋ Gambiyanoolu, ntolu ŋa muŋ ne soto? M maŋ fokol le soto. M maŋ tus le soto. Allahu Akbar. Hey, Gambiyanoolu. What is this? Huh? So ali a jiibee de. Ali ye a haasidiyaa wolu la. Ali naata ɲiŋ agendaalu bee naati. Ka kuwolu bee ke. Ka kuu jawoolu bee ke. Ka a too tiɲaa. Atolu, ali a jiibee saa, atolu ali ye karabanteyaalu minnu ke, ali buka jee fo de. Parce que ɲiŋ terroristolu minnu naata December ka attacking ke State House, ye a loŋ atolu le ye i ɲambu naŋ ka ali naati. Atolu le ye i dadaa naŋ ka i naati. Ali te wolu fo la baŋ? So ali ye a mara Gambiyanoolu, moolu stupid ta le baŋ, moolu tooyita ko atolu la ɲiŋ mansakunda tooyiriŋolu. I be atolu le tooleyandi doroŋ, wala niŋ ali be ntolu batandi kaŋ ne. Parce que ali a jiibee saayiŋ. Gambia ŋa muŋ ne soto saayiŋ? Tus. Senegal faŋo, ɲiŋ coalitiono ɲiŋ ka Yaya Jammeh bondi, i si a miira faŋo ŋa a ke puru Senegal kamma. Anduŋ ali ye a ke puru Senegal kamma, Senegal fanaŋ ye a ke puru itolu kamma. Parce que itolu be nafaa miŋ soto kaŋ ne, m maŋ a miira hani Gambia faŋo be wo soto kaŋ ne. Dinee ɲiŋ. Parce que energy la side, Senegal le be a benefit la. Ɲiŋ baa la side, Senegal le be a benefit la. Wuloo la side miŋ mu yiroo, Senegal le be a benefit la. Ndeysaan, Allahu Akbar. So ntolu miŋ to, hani health faŋo, Senegal le be a benefit la. Because saayiŋ, niŋ moo saasaata doroŋ, i ka a fo a samba Senegal. Muŋ na a samba Senegal, wo be ke la free ti baŋ? Ite ka taa i kodoo spend Senegal, no good, no bad. So ntolu, ndeysaan, n na port faŋo, port. Port. Bagaasolu saayiŋ wo ka daŋ Senegal, i ka jii jee, i ye Senegal la tax joo, after i ye a naati naŋ. Laissez-passer fanaŋ ye soto, wo ye joo. So ntolu Gambia, ŋa mintoo le soto? Ntolu tus. Wo le ye a tinna, n ko i fele, ŋa mansakunda miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ bantala bankoolu, i naata i ye Gambia tooleyandi. Muŋ na ali a jiibee, wo ɲiŋ faŋo. Hani Guinée Bissau, i la baa, i ye a contrôle le. Mauritanie wo kay, wolu Senegal i ɲaalu te maa la. Wo i ka i faa le. I buka, hey, Senegal. Wo itolu kay i ye a je le ko i ye toolee le soto Gambia doroŋ, wo le ye a tinna i naata, ɲinnu be ntolu faa la maluwoo la. So-called mansakunda ɲiŋ moo te a fee president, terrorist mansakunda, satanic Iblisa mansakunda. Anduŋ Adama Barrow, ndeysaan, Allahu Akbar. Ali la hatred Yaya Jammeh a ɲaanoo kuu kiliŋ ŋa wo le fo naŋ teŋ. Fulanjaŋo. Ali be a baŋ kaŋ ne miŋ na wo le mu, ali ye a aɲaŋ le a mu miŋ ti. A bota siyo miŋ kono, parce que ali ye a jutu le, parce que wo siyo ɲiŋ ye fammajiyo ke Gambia kono, fo labaŋo jutuniyaa naata soto. So, maadaama ate mu siindiŋo le ti, atolu la jeeroo to, so wo kay ali ye a hate le wo la. Parce que nte m be miŋ fo kaŋ teŋ, nte faŋo n tuloo la, a maŋ ke jana de. Moolu minnu ye a loŋ ko i naata i be nuŋ luwaasoo la faŋo ntolu la area. Doolu be jee i ye deemaa koridaa talindi Duumos, n ka jee fo Duumos. Wolu moolu miŋ ye a loŋ ko nte faŋo ŋa seedee le, wolu ka a fo hani fo Joolaa. So n naata je ko UDP, ali be Yaya Jammeh hate kaŋ miŋ na wo le mu a la siyo mu miŋ ti. First one ŋa a fo le, mansayaa Ala ye a so miŋ na, anduŋ a ye quality bee le soto, a be Gambia dookuu kaŋ ne, Ala ye a so moto ɲiimaalu, naafuloolu, aniŋ darajoo, ali ye a aɲaane wo la. Mansayaa Ala ye miŋ dii, ali ye a aɲaane wo la haasidiyaa kamma. Fulanjaŋo a mu miŋ ti. Ɲiŋ noŋ di fact le, ay, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye m baadiŋolu, m bee mu hadamadiŋo le ti, m bee ka domoroo ke ŋa laa ŋa siinoo, jumaa loŋ jumaa ti? Tus. Ali maŋ muɲa noo, ali kana a fo, haa, ali la jeeroo to, haa, niŋ ko si fatanfanso, naka si fasaaroo, saa, wo be a tinna ali ye Yaya Jammeh boyindi. Tus, ali te a noo la. Ali ye a neŋ ne, ali ye a baa neŋ ne, ali ye a la siyo bee neŋ jaŋ. Tus. Moolu maŋ ali faale, parce que moolu ye a loŋ ne ali mu moo jawolu le ti, haasidiyaa le be ali la. Bari wo faŋo faŋo Mandinka kendoolu, wolu te soŋ na ali la, anduŋ wo le ye a tinna i maŋ soŋ ali la, anduŋ wo faŋo wolu le be APRC faŋo taamandi kaŋ ne. So ali maŋ malu. Ali maluta le, ali la moo jawolu, criminal moo jawolu. N ko, I know, ŋa moolu soto i ye n talindi, ayi, n ka miŋ fo, a maŋ ke laha laha de. Hani fo i diŋolu faŋo ka, i buka malu faŋ ka a fo. N ko, n bi naa repeat la ɲiŋ kumoo la. Dookee doolu, n dookee doolu, niŋ a tara i maarii faŋo, niŋ a ɲiŋ audio i be a moyi, i be a fo la, hee, boroo be ntolu le la. Hee, boroo ka ɲiŋ wo kumoo ka a be ntelu le la. N ko, wolu be bo kaŋ Dumas, i ye a loŋ ntolu be manoo maafaŋo la. Ntolu niŋ manoo kay, maybe 200 meters rek, or 100 meters faŋ. Niŋ mana baa, tali niŋ highway. N ko wolu be bo la kaŋ Dumas ka naa naŋ, i la n dookeelu de. Miŋ ye a loŋ ko wolu kay, wolu naata ye ntolu la meeroo, nte la stepfather, a la musoo, a la faroo, a ka dookuwo ke daamiŋ faŋo, i ye doolu kuntu kuntu ka a dii doolu la. Wolu sabatita jee. So, wolu bi naa kaŋ ne toward manoo maafaŋo la. Bari n dookeelu ɲinnu, i naata groupe ɲiŋ, i tambita nte la. I ye a understand? Saayiŋ, doo bi naa kaŋ ne. I ye a loŋ i be muŋ ne fo kaŋ ne? Yoo, saayiŋ joonaalu bi taa bindaaniyaa la. Saayiŋ Nene buka suumayi office kono. A te ke la kotenke. Ali bee bi taa. So wolu be wo diyaamoo la, n dookee doo be jee. Kabiriŋ a be wo diyaamoo la, a naata a kooma fayi naŋ, because i la boys doolu be kooma ka naa naŋ. A naata kooma jiibee naŋ puru ka wolu komandi, wolu be komandi kaŋ ne, wolu fo fanaŋ ka a buloo wulindi. Kabiriŋ a fo aniŋ ɲiŋ kumoo la doroŋ, kabiriŋ a ko a tonta naŋ, nte fanaŋ be gaali nooma kaŋ kooma. A ye n je a ko, hey bro, bilaay boy, bilaay bro, doo de ham. Bro, waaye m te fo de, m te fo. N ko a ye ko n dookee, kana a fo i be yab la de, diŋ ŋa tara jee. After a borita, aniŋ jeloo, but a maluta. Wo n dookee a ye respect le kende ke, but i ye a loŋ seetaanoo. But jumaa ɲoolu, i ye a soto i la alifaa ɲoolu le ye wo dundi i tuloolu la. Minnu ye a loŋ ko wolu la ɲaambuwolu nte maabeta. M maŋ a fo nte mu keebaa le ti, but wolu mu n dookee, n dookee dindiŋ, parce que a kotomaa faŋo, wo koto musoo faŋo, nte le siyaata wo ti faŋ. Wo n dookee la ɲaambuwo, nte n be jee. Yes, a borita, a maluta, a borita. But i ye wo soto i la alifaalu le bulu. So wo politikoo be jumaa ɲoolu le ye a dundi naŋ UDP. Anduŋ UDP jumaa loŋ i la leader, Lawyer Darboe. Wo le ye a tinna Lawyer Darboe, janniŋ ite be loo la saayiŋ ka a fo ko, Siifata Fanso, ali kana moolu neŋ, niŋ moolu alifaa neŋ. I ɲanta wo fo la nuŋ 15 years ago. Lawyer Darboe. I ɲanta wo fo la nuŋ 15 years ago. So that moolu si a loŋ. But saayiŋ a ka boŋ ko i koririŋo, saayiŋ i lafita i faŋ pretend la ko ite mu moo kendoo le ti, i lafita peace. Ntolu te a jee noo la wo ɲaama de. Ntolu te soŋ na i la wo la. Haa, n te soŋ na i la wo la de. Because muŋ ne ye a tinna kabiriŋ moolu bee ɲaalu yeleta naŋ, ali ye moolu 419 miŋ na, moolu ɲaalu naata yele naŋ. So ali ko, ŋa i nene, election ka naa le, ŋa i nene. Hani fo ŋa bankoo taa i bulu, niŋ ŋa a taa i bulu, ŋa naa ŋa dimbaa laa i saɲoo kaŋ. Wo tambita le, wo te ke la jaŋ. No, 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 no. Gambiyanoo be moo miŋ taa la, wo le moo miŋ soolata Gambiyanoo la nafaa, moo miŋ Gambiyanoo la ɲaantoo, Yaya Jammeh a ye miŋ yitandi moolu ye. That's why ntolu lafita Yaya Jammeh back. That's why, parce que a ye a ke le ŋa a je, a ye a yitandi ŋa a je. Bari ali wo ɲaa wo ɲaa, ali ye faniyaa bee le laa a kaŋ miŋ ye a loŋ ko saayiŋ kuuroo koyita le. Hani fo saayiŋ TRRC saayiŋ, tili kuntee baa faniyaa i ka wo le naati de. I ye a loŋ faniyaa fanaŋ sometimes i si baturoo ke niŋ dulaa dibita domondiŋ fanaŋ. I ye yoo feeroo ke, i ye karab karab doolu ke. Bari itolu saayiŋ tili kuntee baa de. Komi suŋo miŋ ka naa, n na kafuɲoo doo, ali hakatu. Ntolu be nuŋ area kiliŋ, ndeysaan. Problemoo naata duŋ a la fo stressol, Ala maa ali tanka. N baadiŋolu, ali la kuwolu ka garaaw le de. A faamaa faata. A baadiŋo bota naŋ jana. Ŋa a loŋ fo Kiyaŋ fo Ɲoomi baŋ. I naata, n na kafuɲoo ɲiŋ, a niŋ a la meeroo, i ye diŋ fula, paabi ɲiŋ a ye diŋ fula le soto. I bee mu kambaanoo le ti. Aniŋ sunkutu kiliŋ, wo mu ɲiŋ doolu kotoomaa le ti. Bari wo faamaa banta, Tallinding jee de. A la paariŋolu i naata, i ye koridaa ɲiŋ waafi meeroo ɲiŋ bulu. Ka diyaamu niŋ ne le, i ye a bee waafi, i maŋ a taa niŋ kaadi la, i maŋ a taa niŋ wee la, so boysolu ɲiŋ i naata fuli straight. Confusion, n ka miŋ fo le, miŋ be Tallinding, maybe miŋ noŋ ntolu la group, wolu be a fo la a be ɲiŋ kaari ɲoolu le la. Bari wo be jumaa ɲoolu le ye wo ke, atolu de, n baadiŋo. Wo maaɲaa ɲiŋ garaawta. Allahu akbar. So boyoo ɲiŋ, a labaŋo a taata confuse fo labaŋo a ye a faŋ dundi ɲiŋ siira feŋo, siira feŋo. Saayiŋ sometimes a ka suuɲaaroo ke gazoo, hani ntolu faŋo niŋ a naata i la suwo kono kacaa, niŋ slack ta doroŋ a ka i la gazoo ɲiŋ cika a ye taa waafi. So luŋ doo be jee a ye Fort Ross baŋ, i ka wo le fo Fort Ross baŋ, a ye a tuu naŋ. I ye a understand? Anduŋ niŋ a tuuta doroŋ a ka duŋ moolu la koridaa a ka suuɲaaroo ke. Saabu wo luŋo la, ntolu be siiriŋ, n be tele jiibee la de. Ali a jiibee de. Komi saayiŋ suuɲaaroo, wo suuɲaaroo lafita miŋ misaali la UDP. Wo election a lafita miŋ ke la, wo te ke noo la. Jee, ntolu be siiriŋ, n be tele jiibee la. I la kee dunta naŋ. A be siirariŋ naŋ nak. A dunta le, so ate dunta naŋ, ate fee, ate be suuɲaaroo, a naa dunta naŋ suuɲaaroo la. Jee, ntolu ŋa a je, i la kee naata doroŋ, a ye a yoofu naŋ doroŋ. A lafita tele ɲiŋ fenke la. A dunta, a ye fenko ɲinu, soketoo ɲiŋ. Soketoo ɲiŋ. A ye wo le saba foloo ka a fenke, tele faata. Kabiriŋ tele faata doroŋ, a lafita tele ɲiŋ nuu la, moolu wurita a fee. Ey! Boy doo ko, hey, ali batu, ɲiŋ be tuuriŋ ne, ɲiŋ fee, ate be suuɲaaroo, ɲiŋ batu, hey. Moolu be diyaamoo miŋ na fo, a maŋ moolu faale de. I ye a je de. A ye tele ɲiŋ bondi. I ko ali a je, ali a batu, ali a je, ɲiŋ be suuɲaaroo la, ɲiŋ be tuuriŋ. Ntolu maŋ soŋ. I ko, hey, ɲiŋ be, en tout cas, wo lem de. A ye tele ɲiŋ, a ye soketoo ɲiŋ fenke, a ye a fenke, a ye a fenke. A ye tele ɲiŋ faŋo cika. So, a be taa kaŋ yoo domondiŋ, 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 domondiŋ. A taata fo a sutuyaata bundaa la. Komi suŋo ka ke ɲaamiŋ doroŋ, niŋ i taata domondiŋ i ye loo, i ye yoo feeroo ke, fo moo maŋ tere je. Anduŋ ntolu be siiriŋ luwo kono, luwo to, ntolu be siiriŋ. N be ataayaa la. N be fiimoo le jiibee kaŋ wo waatoo la. Ndeysaan. A maŋ ke ntolu moo jamaa ti, n siyaata. Non, non, ntolu moo danta, ntolu boysolu doroŋ. N ka miŋ fo, niŋ a tara, i ye a loŋ audio kuwo lom. A si ke noo moo doo si n moyi, miŋ be a fo la, a be kaari le la. Duniyaa loŋ, nte maariɲolu too mention la, a boyoo ɲiŋ fanaŋ. No, a maŋ necessary. So after, boy doo taata ko, hey, ɲiŋ be tuuriŋ, ali a muta, a kana tele kaɲa, kana, a ye naa teyi, ŋa naa ŋa ɲiŋ faa jaŋ, boy. Boy doo ɲiŋ taata doroŋ. Kabiriŋ a taata, a ye tele muta a fee doroŋ, a ka, boy, fo muŋ ne keta, a ye a faŋ kirindi, a ye tele ɲiŋ bula, wo a tara ɲiŋ ye a muta. Piripiri a lafita, a be tiirariŋ, boy, piripiri a lafita a faŋ borindi la, moolu maŋ a faale faŋ. So, saayiŋ TRRC ɲiŋ faniyaa siifaa, ɲiŋ suuɲaari siifaa, saayiŋ wo le be keriŋ. Moolu bee be looriŋ, ɲaalu be i la, i te fee moo meŋ ye i je de. Saayiŋ i batu i ye i la faniyaa fo, i batu i ye i la suuɲaaroo ke. Saayiŋ ɲiŋ mansakundaa ali be jikiriŋ wo la. You people are failed. Because Gambia saayiŋ is a failed state. It's a failed state. That's why I wonder, moolu miŋ ye i niyo laa puru revolutionoo ɲiŋ a ye taa. Wolu niŋ i siita, i be a feel la ɲaadii? That's why ɲiŋ questionoo ɲiŋ ŋa Ibu Jallow ɲininkaa that day our program in Diaspora Radio. N ko a ye ko, ate a ye a feel ɲaadii de, bari itolu le naata 1994 AFPRC junta waatoo. I ye i niyo laa, parce que wolu lemu hero ti. A maŋ ke ko ɲiŋ, m maŋ a loŋ fo Barrow miŋ naata ka Gambia faa de, a borita ka taa America. Aniŋ ɲinnu miŋ taata i ye i caati America, ka muru naŋ OJ Jallow niŋ wolu ka taa ka kapetoo laa i la. Parce que criminal niŋ criminal, wolu le ka teeri. M maŋ wolu fo de, ka a fo wolu mu hero le ti. Lawyer Darboe fanaŋ be loo la ka a fo minnu ye coup d'État ke wolu mu hero le ti. Nte maŋ ɲinnu fo de. Minnu naata ye coup d'État ke, i maŋ attempt pour ka moo faa. I maŋ attempt kidoo ka kesoo dundi ɲoo la, pam, param, param, param. I maŋ wolu bee ke. I naata i ye Jawara bondi peacefully, itolu faŋo i naata peacefully, i siita peacefully. Ka moolu waliŋ Jammeh la ko ali sali, ali sali. M be ɲinnu la. Aniŋ fanaŋ i naata miŋ na, agenda miŋ na fanaŋ i loota ka a loo ka a fulfill. M be ɲinnu la. Nte be ɲiŋ peopleolu le la. I'm talking to those heroes like Ibu Jallow, wo le ye a tinna ŋa a ɲininkaa ko, saayiŋ ite ye a feel ɲaadii le? Tumoo miŋ atolu ali naata niŋ agenda miŋ na, Yaya Jammeh, ali ye wo fulfill le fo labaŋo, Gambiyanolu faŋo naata loo ka a tiɲaa, ka wo chance tiɲaa, ka murundi jutuniyaa kono, ka murundi dooyaa kono, duniyaa kono, aniŋ bataa. So, wo kuwo ɲiŋ, a be diyaariŋ, ite ye a feel ɲaadii? Bari a ye miŋ fo, very, a seneyaata. A ko wo le ye a tinna sometimes wo le ka a dundi a ka ɲiŋ diyaamoolu bee ke. And it's true. See, he's very right. He's very right. Ɲinnu lemu heroolu le ti. Edward Singhateh ɲolu, hani niŋ a tara Yankuba Touray ɲolu, they are heroes. Minnu baluuta, minnu maŋ baluu, they are heroes. Bari minnu naata, i ye doolu influence, fo influence, ali ye ka wo fo wo le ɲaama baŋ. I ye moo doolu tuloolu kuu ka i ɲimi, ka i la mind tiɲaa i bulu, fo labaŋo i naata ka i faŋ dundi mantooroo kono, ɲiŋ bee UDP moolu loŋ. Ali ye wandidiŋ jamaa le neene. Ŋa a miira fo ali ka taa doolu faŋo, Allahu alam de, fo ali ka i dooku le baŋ. Wolu buka tara i faŋ bulu fo i naa i faŋ duŋ ɲaamaayaa kono. Fo wolu moo doolu naata niwolu kasaara, wo bee atolu le ye wolu faa. Yes. Parce que niŋ miŋ naata coup d'État la, ɲiŋ Barrow ɲolu minnu naata coup d'État, i ye wolu faa, Jaga ɲolu ka wolu faa, Lamin Sanneh ɲolu ka wolu faa. Jumaa ɲolu ye i faa? Itolu le ye i faŋ faa. Anduŋ niŋ i taata ka lafi la moo faa la, ite kidoo mala moo la, a naata i faa, ite bi taa jahannama. Wo koolaa ali buka malo ka a fo wolu mu seede furee le ti. Ɲiŋ ne mu seedeyaa furee le, kiilaa maŋ ɲiŋ fo de. Niŋ ali lafita n si seede fureeyaa, n si a hadiisoo naati ali ye, miŋ hadiisi kendoo loŋ miŋ ye a loŋ ko ali la sookoolu lonnaalu, i ye naa, fo ɲiŋ lonnaa minnu be TRC, i ye naa i ye a fo, ali haa ye fo, fo wo mu faniyaa le ti, fo wo mu tooɲaa le ti. I ye naa, i ye itolu fanaŋ naa, i ye i taa naati, i ye i faŋ defend ŋa a jiibee. Je, i ye taa i ye lafi la bankoo ye moo miŋ londi, a be bankoo ɲaato kayaa la, a be bankoo dookuu kaŋ, atolu ye naa ko ali lafita a maarii faa la. Je, ali ye kesoo mala wolu fee, wolu kaŋ. Ala ye wolu deema, wolu naata ali faa, ali kana a fo wolu mu seede furee le ti. Wolu mu seede furee le ti. Subhanallah, m maŋ a loŋ atolu la, bari a bee mu haasidiyaa, aniŋ lombaliyaa, aniŋ tawunteyaa. Jawuyaa doroŋ. Haa. Wolu mu jahannama dunkelu le ti. Subhanallah. Alamaa Ala ye n tanka moo wo moo, Ala ye saayaa ye tara sila kendoo, baara kendoo fo saayaa ye tara jee, wo le koyita de. Bari ka taa ka moo faa, tajirinteyaa kamma. A maarii ye ite faa, ite bi taa jahannama. Kiilaa ye wo le fo de. Haa. Niŋ a tara fanaŋ, i maŋ i faa noo, ite taata miŋ faa, i naata a faa, a maarii bi taa arijana, bari ite miŋ ye a faa, miŋ ye a tooɲee, ka taa ka a faa, haa, a mee wo mee i be baluu la, a be a mee wo mee niŋ i faata, i bi taa jahannama. Bari i ye wo miŋ faa, wo bi taa arijana. Bari niŋ a ye noo, a ye i faa, ite la ŋaniyoo, i taata puru ka a faa, ate naata ite faa, i bi taa jahannama. I bi taa jahannama, wo te baayi la. So, UDP-nkoolu, ɲiŋ Gambian moo jawoolu, ali ye Yaya Jammeh aɲaani miŋ na, a siyo mu miŋ ti, a mu Joolaa le ti. Wo mu reason fulanjaŋo ti. Wo doroŋ, a mu siyo mu miŋ ti Joolaa, anduŋ fanaŋ jutuniyaa fanaŋ, ali ye wo bee tilindi a kaŋ. So wo le ye a tinna ali ye a balaŋ wo la. But a maŋ ke ko a maŋ quality soto puru ka Gambia mara. Mansakee loŋ. Duniyaa bee ye a buuɲaa le, wo aɲaanoo be ali bulu. A ye ɲaŋata Gambianolu ye, a ye a tinna Gambia saayiŋ, Gambia diŋo, a ka ke komi America diŋo niŋ a dunta duniyaa kono. I ka i respect le, anduŋ Gambia maŋ ke super power. Gambia maŋ feŋ ne soto. But muŋ ne ye a tinna ŋa ɲaatonkaŋ miŋ ye a loŋ ko a kuninta, ŋa wo le soto. Ɲaatonkaŋ miŋ ye a loŋ ko a wise-ta, visionary loŋ, architecture loŋ. A maŋ lafi jutuniyaa la. Wo le ye a tinna Gambia, bon, saayiŋ Gambia, hani i taata Sénégal jaŋ, Sénégalais, Sénégalais. Ah, Gambien, mais Gambien naka la? Ah, yéen Gambien, yéen da ngeen koŋ waay. Ah, mais come on, yéen kay, yéen ana seen waa jooju noonu, toole boobu noonu, naka, tooy-maan boobu noonu. Sénégalais dañ ko dee wax. Waaye ndeysaan moom, so-called président moom, ndeysaan moom xamut. Pour moom léegi kay moom rey na ñay de. Pour moom, moom rey na ñay de. Ndeysaan, fekk xamut. Fekk he doesn't know nothing, my brother. He doesn't know nothing. Dukare Gambianolu, nte wo m be miŋ fo la, n ko, Nene te jaŋ de, APRC loŋ party miŋ deserve puru ka Gambia bondi diboo kono. It's time. Anduŋ tamit, it's time for us to welcome Babili Mansa. Let us change for good. Siifataŋ fansoolu, a mu Joolaa le ti, a mu Seereeroo le ti, a mu Fuloo le ti, a mu Mandinkoo le ti, ŋa wo bee bondi ŋa a fayi ɲaamoo kono. N ko, saayiŋ ali ye a loŋ puru ŋa daha. Niŋ moo ko i ko i too duŋ, nte too mu Ali Haha, Ali Haha, okay, no problem. Ite, Ali Haha miŋ too ka, nte mu Gambianoo le ti. Saayiŋ ŋa depend, Gambianoo, nte fanaŋ am a Gambian. Yes, ɲiŋ mu baadiŋo le ti. Saayiŋ m be depend wo la. Bari i too duŋ, nte mu Ali Haha, Ali Haha ɲaadi Baaje Haha. Ite mi too, ite mu Foɲinkoo le ti, fo muŋ do, muŋ no. Aha. Okay, okay. Muna jumaa loŋ i baadiŋo ti fa? Kaari ŋa a miira i ye Famara Baaji loŋ ne, kiri. Hey! Ali ŋa wo fayi jaŋ. Ali Haha, Ali Haha, your name is Ali Haha, Ali Haha. From where? Gambia. Okay, okay. Nte mu i baadiŋo le ti. Saayiŋ ŋa ŋaaɲa Gambiyankayaa la. Like Americanoo ka ŋaaɲa a la Amerikayaa la ɲaamiŋ, Britainya la ɲaamiŋ, Germany fanaŋ, Swedish yaa, France yaa, ntolu fanaŋ ŋa a ke wo le ɲaama. M be daha la le, m baadiŋolu. M be dal na ali jaŋ, Yaya Jammeh, ali dindiŋo ɲiŋ jiibee, dindiŋo ye a waliŋ ɲaamiŋ, a sukata, a ye kodoo bondi ka a dii a la. A taata Dawda, a hiinata, a buloo feeyaata. Ali fele, ali moo jawolu, criminal bulu jawolu, moo jawolu, Alamaa Ala ye ali buruka. Assalamu alaikum, baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu. Sana Demba Sifo ŋa ali kontoŋ. Biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Ka ali kontoŋ, especially APRC. M be a fo la le ko, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Foloo, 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 ka kontondiroo tambindi n niŋ Fabakary Tombong Jatta, n na la executive o, ka taa Babili Mansa faŋo, a be Equatorial Guinea, ka a kontoŋ, Ka duwaa fanaŋ, fo Ala se siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa niŋ suutoo niŋ tankoo niŋ harijee feleŋo aniŋ labanko ɲiimaa ka wo dii a la ka a tanka a jawoolu fanaŋ ma. Ka a jawoolu malondi doroŋ, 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 doroŋ. President Jammeh, Babili Mansa, Ala Maari ate la Mansoo ye jawoolu malondi doroŋ, i ye tara maloo la doroŋ. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, Sana Demba Sifo. Alhamdulillah, joŋo si Ala tentu, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ. Taama siloo si jamfa ɲaa wo ɲaa, sinfaa ɲaa kiliŋ a ka kumaasee wo le la. Niŋ ali futita fanaŋ a ka labaŋ sinfaa ɲaa kiliŋ ne la. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali be sondiŋ ko Gambiya bee mu baa kiliŋ faa kiliŋo le ti, niŋ a ye a tara nuŋ ko de wo be n sondomoolu to ɲaamiŋ, aduŋ a be keeriŋ wo le ɲaama fanaŋ. N duŋ be soŋ na wo le la. Baadiŋolu, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. Baadiŋ Gambiyankoolu, ate la Mansoo le ye Gambiya ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Gambiya diŋo mu feŋ feŋ ti, ate la Mansoo wo le ye n ke a ti, moo maŋ ntolu ke a ti. Ka n ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, Ala Taalaa Mansoo le mu wo ti. Subhanahu wa taala le ye wo ke. Niŋ ɲiŋ te n neŋo to, fo n ɲaa be a la ɲaamiŋ, a be keeriŋ wo le ɲaama, a be n sondomoo to wo le ɲaama, woto ali ye foɲo ka taa sii TRRC, baadiŋ Gambiyankoolu. Docteur Mbow, Tafsir Mbow, ŋa i kontoŋ i niŋ i la dimbaalu fo Ala Taalaa Mansoo se tooɲaa miŋ i ye a sabatindi i neŋo to, Ala Taalaa Mansoo se i joo jooriɲaa ɲiimaa la, ka i niŋ i la dimbaalu tanka. Docteur Mbow, ŋa i kontoŋ. Tooɲaa de, a te foobaliyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be fo la le ila yawmi diin. Parce que moo taa nte Ala Taalaa Mansoo le taa ma subhanahu wa ta'ala. Mister Mbow, a baraka baake. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be ɲiŋ fulanjaŋ na ka a yitandi ko ali ye foɲo ka taa sii TRRC niŋ a ye a tara nuŋ ko m bee be sondiŋ ko ntolu Gambiya diŋolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. TRRC baadiŋ kuntu dulaa le mu TRRC. Baadiŋ joki dulaa nteŋ TRRC ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka ali ne ko miŋ keta Sierra Leone a nene te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ a maŋ ke jaŋ. Miŋ keta Liberia a nene te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ a nene maŋ ke jaŋ. Miŋ keta Burundi a nene te ke la noo jaŋ. Miŋ keta Darfur, Sudan, wallahi a nene maŋ ke jaŋ de, a te ke la noo jaŋ. Wolu ye wo bee monjo monjo le, i ye a fayi dosibinoo kono. Wolu maŋ TRRC kuuɲaa soto. Bii wolu be yiriwaa miŋ kono i la bankoo kaŋ, ntolu te wo kono. I duŋ wolu la bankoo warata ntolu la bankoo ti siiɲaa 1000. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali be sondiŋ ko ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ, niŋ ali be sondiŋ fanaŋ ko ɲiŋ bankoo mu misilime bankoo le ti, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. TRRC maŋ ke hani diinoo faŋo maŋ lafaa kafoo la. TRRC maŋ ke tooɲaa fo dulaa ti, baadiŋ Gambiyankoolu. Faniyaa miŋ fota TRRC a kaɲanta. Hani bii faniyaa be fo kaŋ. TRRC, Gambiyankoolu, wallahi, ali bee sonta ko ŋa TRRC daŋo je le. Gambiya diŋo mu feŋ feŋ ti, a bee sonta le ko ŋa TRRC daŋo je le. I te tambi la ɲiŋ na. TRRC silaŋ i la yiriwaa fanaŋ faŋo te tambi la fo i ka naa sii ɲaamiŋ de, bari i buka yiriwaa noo koteke. TRRC buka naa daraja noo koteke. TRRC fanaŋ be dooyaa kuwolu to, i be dooyaa kaŋ ne fanaŋ, aduŋ i je taa dooyaa le. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. TRRC maŋ ke dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko baadiŋolu joki dulaa le mu, TRRC mu baadiŋ kuntu dulaa le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. Sana Demba Sifo n ko baadiŋolu, ali ye foɲo ka taa sii TRRC. Niŋ a ye a tara nuŋ ko m be sondiŋ ko ɲiŋ bankoo mu misilime bankoo le ti. Niŋ a ye a tara nuŋ ko m be sondiŋ ko ɲiŋ bankoo baa kiliŋ faa kiliŋ le mu ntolu ti. Ŋa TRRC daŋo je le silaŋ de. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa TRRC daŋo je le silaŋ. Silaŋ muŋ ne mu? Hani bii muŋ ne mu? Hani bii muŋ ne mu? I foota i fo kumoo la, hani bii TRRC ko i te foɲo la, moolu kana fo i muruŋ kotenke, hani bii ko i ka taa sii TRRC. Mansakundaa maŋ TRRC buruka noo. TRRC faŋo maŋ a yitandi ko ntolu de silaŋ, alhamdulillahi, m be miŋ kuwo to ŋa wo soto le, walla m be miŋ kuwo to ŋa n foɲo le, walla a kaaɲanta le. Hani bii ka taa mine lukuluku naŋ koteke. Fo faniyaa lukulukoo de. Parce que niŋ i ye a juubee bii TRRC, minnu silanta nuŋ TRRC la, bii a bee haaɲita TRRC la le. Wolu ye a miŋ fo TRRC, a kaaɲanta. TRRC, baadiŋ Gambiyankoolu, dukare. Ali foɲo ka taa ke TRRC. Ɲiŋ bankoo baa kiliŋ faa kiliŋ. Ɲiŋ bankoo baa kiliŋ faa kiliŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ɲoo to, ali ŋa n hakkiloo tu niŋ Yaya Jammeh to. Babili Mansa, ali ŋa n hakkiloo tu Yaya Jammeh to. Ali ŋa n hakkiloo tu Yaya Jammeh to. N ka ali ne ko feŋ feŋ ne ye Yaya Jammeh kajafi, kulloo kono wo, bankee kono wo, billahi, doolu faata le. Doolu be kuurandiŋ, doolu lanjuuta, doolu naasita, doolu darajoo jiita. N be ɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo foɲoo te ntolu maa la baŋ hani bii? Gambia, ali ka ke ɲaameŋ na, mashallah, a ka koyita baake. Je, ntolu kontoŋ mu misilimoolu le ti. Furee wulita ɲiŋ bankoo kaŋ, TRRC ye a ke. Jaymaŋolu boyita ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i taata i miira kuu manoyi noonoo bee, alifaalu nenta ɲiŋ bankoo kaŋ. Diinantayaa, diinoo dooyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansa miŋ be siira taa, a daa maa la diina kuwo to fereŋ. A te a buloo maa la a la diina kuwo to. A te a siŋo maa la diina kuwo to. Baadiŋ Gambiyankoolu, n na diina ɲaatonkoolu, a mandinkalaa bee taata sii TRRC ka ɲoo kajafi ɲiŋ TRRC. I si a konti kuu mandarankee niŋ kuu ɲewundiŋo noonoo miŋ bee keta ɲiŋ TRRC kono. Hani bii Gambiyankoolu ko i te je la TRRC. Muŋ ne mu? Cotoo daa mu keeraŋ faa le ti de. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ bankoo ndiŋ, ɲiŋ bankoo ndiŋ, ɲiŋ bankoo ndiŋ. Ali ka moo le nondi, Ala Taalaa Mansoo maŋ miŋ nondi. Yaya Jammeh, Subhanahu wa Taala faŋo le ye wo seneyandi. Ali ye a nakari. A ye bankoo fili ali bulu. A taata sii Équatorial Guinée. Ali ye kaŋo siifaa bee laa a la. Hadamadiŋo ɲaa la kumoo niŋ a kooma kumoo buka kiliŋ. Miŋ be faamaa, wo maŋ ke a kooma, a maŋ ke a ɲaa la. Miŋ feŋo be wo tooɲaayandi la, woto nte maama ite maari ke miira. Hadamadiŋo kooma kumoo aniŋ a ɲaa la kumoo, wolu nene maŋ kiliŋ. Jawoo buka kuu ɲiimaa fo i maarii ko, a ɲiŋo kooma, a jawoo kooma. Jawoo, wo nene maŋ a jawoo la kuma ɲiimaa fo a kooma. Hani hani. Mandinka diŋo, mukalafoo bee sonta wo la ko jawoo nene maŋ kuma diimaa fo i kooma. A nene maŋ diimaa fo i kooma. N bee ɲaa be TRRC la, Yaya Jammeh jawoolu dammaa le siita TRRC. Minnu fanaŋ ka naa sii jee, minnu fanaŋ ka naa bee ka miŋ bee faa, bee cew. Yaya Jammeh ɲiŋo mu feŋ feŋ ti, m bee ŋa a je le ko wolu nene maŋ sii jee TRRC. Hani niŋ i pareeta naa, niŋ i ye a loŋ, i buka pare wo ye naa. Muŋ ne? Minnu fanaŋ ka naa jee ka tooɲaa yitandi Yaya Jammeh la karoo la, i be ɲiŋ laa wolu kaŋ, wolu be wo fo la. Niŋ i ye ɲiŋ laa wo la, i buka soyi maarii ye naa naŋ. A kafoo loota Yaya Jammeh jawoolu le be jee, Yaya Jammeh jawoolu, jawuyaa le ye a tinna wo kafoo loota. I be niŋ miŋ fo la wo to, i ye a fo a kooma le. Wo nene te ke la noo tooɲaa ti. Ali ko Yaya Jammeh be naa injustice la, ali ko ali be a sindi la justice la, ali ko ali be a sindi la luwaa ɲaatiliŋo la. Hani bii wo fanaŋ maŋ ke noo. Samboo te laa la, a te sembe la. Ali ka loo, ali ka a fo ko a te naa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo alitolu mu jumaa le ti? Hani Ala subhanahu wa taala, a si laɲini noo kuwo meŋ, niŋ alitolu ka naa ka a fo ko wo te ke la noo. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Gambiya mu banku miŋ ti, a dooyaa baata wo ye. N taata sii n ko n ka ɲoo le kajafi, TRRC, n taata sii n ko n ka ɲoo le neŋ, n taata sii fo n ka ɲoo wuluuɲaa saata la. Yaya Jammeh la jaaraloo miŋ ali ka ali buloo bula a kono, ali ka wo le kisikisi. Yaya Jammeh hani kabiriŋ Ala maŋ a tu la ɲiŋ, biriŋ a maŋ wuluu, itolu la family ka jaaraloo ke Kanilai ye. Gambia bee cew. Moo wo moo katita i ko Ala samba Kanilai ye. Moo wo moo kubita i ko Ala samba Kanilai ye. Moo wo moo surujita i ko Ala samba Kanilai ye. I la family dammaa le ka jaaraloo ke. Niŋ ali ko wo la jaraloo maŋ ke sinoo ti, walla wo la jaraloo mu tilimbaliyaa ti. Wo si ke noo ɲaadii? Silaŋ duŋ maalaalu ka muŋ toomaa fanaŋ ma? TRRC, ŋa ali daŋo je le. TRRC, ŋa ali daŋo je le. Gambiyankoolu, ali foɲo ka taa sii TRRC. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki Afrika, tey maa ngi ñëw nag am waxtaan ak yéen, rawatina ECOWAS, mooy di CEDEAO. Ma ne man la seen doomi ndey Fally Djiba. Balaa may commencer sama waxtaan bi, dinaa njëkk a gërëm Cheikh Professeur El Hadj Yaya AJJ Jammeh, bu nga xamante ne kilifa bu mot kilifa la. Kon maa ngi koy ñaanal jàmm te Yàlla may ko gudd fan. Mbokki Afrika, tey nag yaakaar naa ne moom luy dox ci suñu gox, rawatina ECOWAS, CEDEAO, war na leer ci képp kuy nelaw. Gis nañ lu xew Mali, gis nañ lu xew Nigeria, gis nañ lii xew Guinée Conakry, gis nañ tamit lu xewoon Gambie, mooy di 2016 election. Président Jammeh, tey la nit ñi war a xam mooy kan. Man nag leer na ci sama bët, man Fally Djiba. Oncle Omar Sané Baytula, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Gambia, Sénégal, Nigeria, Mali, Guinée-Bissau, Guinée Conakry, Mauritanie, dëkk yu nga xamante ne ñu ngi bokk ci ECOWAS. Ñun youth si, ñun jeunesse bi, war nañ jóg, ñun jàkkaarloo ak suñu njiit yi ñu nga xamante ne tey amoon nañ yaakaar ci ñoom, waaye yaakaar bu ñu am ci ñoom dafa tas. Parce que ñoom dañ fi nekkee pour intérêt tubaab yi. ECOWAS amatul benn njëriñ, ECOWAS du dara. Man Fally Djiba weddi naa leen. Ndax réew bu mel ni Gambia, 2016, 2016, ñu def campagne bu nga xamante ne campagne bu neex, ci jàmm, def élection ci jàmm, ba benn nit mu ñëw joxe résultat bu nga xamante ne kenn xamul bopp bi ak genn bi, ñaari yu résultat yu wuute, mooy di Alioune Momar Ndiaye. Kon loolu bu xewee ci réew bu am indépendance, am drapeau, am hymne national, yaakaar naa ne kilifa bu mot kilifa dafa war a jóg taxaw ci loolu pour mu leer ci ñépp, képp kuy Gambien mu leer ci sa bët. Moo taxoon président Jammeh mu delluwaat ne, ah, lu ngeen joxe woon ak lu ngeen joxewaat nekkul benn, kon nañ dellu ñu xoolaat mbir mi nan la fa taajoo. ECOWAS ñu nga xamante ne tey ñoom ñoo ne ñoom dañ fi nekkee pour dox ci jàmm. Ñoom jéemuñu calculer, jéemuñu xalaat, ñu ne déedéet, président Jammeh, yow lu nga wax de moom ñun duñ la ko nangul, ñun lu ñu bëgg mooy nga dem rek. Ok, kon ndekete yow dem bi président Jammeh daf leen xatal, yéen président yi ECOWAS, nga xamante ne da ngeen fi nekkee pour tubaab yi, di jaamu tubaab yi, di topp ci ndigal tubaab yi. Président Jammeh daf leen xatal, moo taxoon ngeen jóg sotti ko ci lu dul dëgg. Te Yàlla xam na ne moo nekk ci dëgg. Yàlla rekk ay buur. Tey nag dafa leer. Ana ngeen ECOWAS, CEDEAO, Sénégal, ana ngeen? Mali ñu ngi nii. IBK, président bi nga xamante ne ñoom ñoo ko fa teg. Ñu xool ne dëgg-dëgg amoon nañ yaakaar ci moom, waaye yaakaar boobu amatuñ ko, na dem. Te Yàlla jàppale leen, ñu génnee ko foofu, nguur gi ñëw nekk ci loxol soldaar yi, militaire yi. Yéen ECOWAS ngeen ñëwaat ne na militaire yi delloo réew mi. Allahu akbar. Parce que da ngeen xam ne ni IBK dafi nekkal pour tubaab bi, moom la tubaab bi bëgg te day dox ci lu tubaab bi bëgg. Ok, nit ñi gis ne lu xewoon Gambie, Mali, jàngee nañ fa expérience du am Mali. Ñu bañ ba ñu ñëw suufee leen ECOWAS, da ngeen amatul benn njëriñ si Afrika. Yéen président ECOWAS, amoo leen benn njëriñ, amatoo leen benn njëriñ. Nit ñi jàppewuñu leen comme ay nit, doo leen dara. Léegi Wolof Njaay dafa ne jinax nu muy cipir cappar du fëgg dënnam si kanam muus. Loolu moo xew. Lu ngeen doon sóobu yépp, na ko gaa yi delloo IBK, na ko gaa yi ñippi ñappa tipi pata nangam nangam, doo dee xam fan la mujj. Ay waxi kese, mujjul fenn. Parce que xam ngeen ne Mali ñoo leen gën a ñeme dee, ñoo leen gën a soxla dee. Mu nekk waxi kese, demul fenn. Waaye sant nañ Yàlla, jëlee nañ fa IBK nga xamante ne dafa nekkoon pour tubaab yi. Réewum Afrique yi ba léegi ñu ngi teg seen bët di si jàng lu bari. Côte d'Ivoire mu ngi nii. Ouattara, bu nga xamante ne moo fi taxawoon ba adduna bi yépp seede ko, mu taxaw ba président France sadd ko tàccul, ne moom bu soobee Yàlla next election du taxawal, moom ku muy taxawal mooy ku mu yaakaar si partem. Yàlla def nag dogalu muy dogal ba jëlee bakkan kooku. Kon yaakaaram tas na. Moom Ouattara mu dellu soit mu ne day taxaw te yoon mayu ko mu taxaw. Waaye ECOWAS, yéen yee ngi nii di teg seen bët, ngeen koy seetaan. Parce que Ouattara daf leen féeboo, daf leen arrangé, arrangé tubaab yi. Tey Guinée Conakry mu ngi nii élection. Balaa élection bi, campagne bi rek, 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 rey bi am na. Ñaata bakkan ñoo si rot? ECOWAS, ana ngeen? Ñaata doomi Aadama ñoo fa dee? ECOWAS, ana ngeen? Sénégal, ana ngeen? Yéen ñu nga xamante ne da ngeen di naan yéenay dox tànk jàmm. Xanaa léegi kay moom jàmm amatul, ngeen teg seen bët di leen seetaan. Te Wolof Njaay dafa ne képp kuy seetaan nit kuy def lu bon, muy dox si lu bon, di wax si lu bon, di def si lu bon, yow mii du ko seetaan yaa ko gën a bon. Kon mbir mi yaakaar naa ne dafa leer si ñépp. ECOWAS këfoo la bu nga xamante ne dafa féetee boor intérêt tubaab yi la. Ñoom dañuy xool président bu nga xamante ne moo leen féeboo, moo leen arrangé, ñu jàppale kooku. Waaye duñ xool luy dëgg, duñ xool lu baax si réew mi, duñ xool lu waa réew mi bëgg. Déedéet. Enough is enough, dafa doy, dafa doy. Kon président Jammeh, gàcce ngalaama, amul morom. Te nit ku gëm Yàlla, nit ku gëm boppam la, nit ku bëgg réewam, nit ku am yërëmande. Loolu moo tax mu dox si tànk jàmm ba bàyyi réew mi si jàmm. Te nu mu bàyyi réew mi, lu mu fa bàyyi looloo fa nekk ba léegi, amul yokk, amul wàññi. Xanaa kay coono bu fa nekk ak tiitaange bu fa nekk. Kon président Jammeh, maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér, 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 wér. Ma yemal ko fii, bés kanam dinaa dellu si waat ay fan, incha Allah.